Видза оланныд, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Ме казьтышта, миянлы позьӧ гижны ВКонтакте лист бокын да Телеграмын, номерыс телеэкран вылын. Гижӧй ассьыныд юалӧмъяс. А талун миян студияӧ локтіс Ксения Ивашева, врач-терапевт, Кӧрткерӧс районса шӧр больничаын веськӧдлысьӧс вежысь. Видза оланныд, Ксения. Бур лун. Да, Ксения. Миян студияын ті медводдзаысь на. Да, да. Ӧні миян зэв сэтшӧм ёна сёрнитӧны, мый колӧ мунны вӧчны диспансеризация. Сійӧ быд больничаясын, уна больничаясын ставыс сійӧ мунӧны, прӧйдитӧны, 40 арӧс бӧрын, ме тӧда, мый быд во колӧ прӧйдитны. И колян вося статистика серти кӧ ме пыралі интернетӧ, видзӧдлі, мый колян во прӧйдитӧма диспансеризациясӧ 60 миллион морт. И на пиысь ӧти миллионыслысь аддзӧма зэв кутшӧмкӧ сьӧкыд сэтшӧм висьӧмъяс, нёрпалӧмъяс. Вайӧ казьтыштамӧ, диспансеризацияыс, мый тайӧ татшӧмыс, и збыль-ӧ быд мортлы колӧ тайӧ прӧйдитны диспансеризациясӧ? Да, диспансеризация дырйи морт локтӧ, ми сдайтӧ анализъяс. Кутшӧмсюрӧ обследование, смотря кымын арӧса. 18 арӧссянь 39 арӧсӧдз ӧтчыд куим вонас проходитӧны диспансеризация, 40 арӧссянь, да, кыдз ті правильно шуинныд, быд во. А остальнӧй кадсӧ вот получается 19, 20, 22, 23 аръяс проходитӧны профосмотр. Тоже похоже на диспансеризацию, но чуть этшаджык обследование. Сдайтӧны обязательно, независимо от возраста, общий анализ крови, проходитӧны ЭКГ, внутриглазное давление меряйтӧны, холестерин, глюкоза видзӧдам, и если кутшӧмкӧ выйым изменениеяс, мӧдӧдам мӧдӧд этап вылӧ. 40 арӧссянь нывбабаяслы маммография содӧ, флюорография и онкоосмотр, наяс обязательно с 18 арӧссянь. Мужикъяслӧн онкомаркеры содӧны тоже в зависимости от возраста. 45 арӧсын ставӧн проходитӧны, проверяйтӧны желудок. Фиброгастроскопия вӧчӧны, трубка ньылыштлӧны, тӧданныд, наверно. Да. Вот. И по результатам именно диспансеризации либо выставляйтӧны диагноз «здоров», либо мӧдӧдӧны мӧдӧд этап вылӧ, мӧдӧд этап вылӧ сійӧ ультразвуковое исследование разнӧй пӧлӧс, кутшӧмкӧ консультация специалиста вермасны лоны. И уже по результатам, скажем так, дообследования пуктӧны диагноз. Либо босьтӧны учёт вылӧ, либо кутшӧмкӧ рекомендация. Также мӧдӧд этап вылӧ позьӧ мӧдӧдны, кор куритчӧм выйым, уна вина юӧны, если, то на углублённое профконсультирование, сідз шуӧны. Кӧні врач сёрнитӧ, висьталӧ, мый вермас лоны, если не дугдыны куритчыны, например. Вот. Каждый делает вывод для себя после беседы и, соответственно, уже водзӧ решайтӧ, кыдзи овны. Если кутшӧмкӧ хроническӧй заболевание сюрӧны, пуктӧны учёт вылӧ, ӧтчыд вонас, либо частӧджык корлӧны на приём. Проверяйтӧны также анализъяс, либо мӧдӧдӧны специалистъяс дорӧ. Вот. Но ме тӧда, мый унаӧн висьӧны, терпитӧны, ювӧны кутшӧмкӧ обезболивающӧй таблеткаяс, торйӧн нин мужичӧйяс. Вот наясӧс кор сэсся дзикӧдз нин прижмитас, рочӧн кӧ шуны, да, сэки только локтӧны врач дорӧ, да. И татшӧмъясыскӧд, дерт жӧ, но татшӧмъясыслысь, дерт жӧ, кутшӧмкӧ сьӧкыд диагнозъяс аддзӧны. Да, эмӧсь сэтшӧм случайяс, кор дыр терпитӧны, вот ӧні кӧ вспомнитны, кык случай вӧлі онкология, ӧти случайяс дыр терпитӧмысь, именно мый выйым кутшӧмкӧ дискомфорт, кынӧмин сэн области желудка, сьӧкыд ньылӧны чорыд сёян, но мыйкӧкӧд связывайтӧны, уджӧны вермӧны, мужчина, да, уджӧны вермӧ, ветлӧдлӧ, а локтас уже сьӧкыд состояниеӧн, кор, к сожалению, лечение уже оз нин отсӧ. И только симптомы снимайтам, как бы, мед чуть-чуть облегчить жизнь, улучшитны качество жизни. А мӧд случай тоже диспансеризация проходитігӧн, анализъяс вештыштӧмаӧсь, мӧдӧдӧны мӧдӧд этап вылӧ, тоже сэні во кымын кутшӧмкӧ дискомфорт кынӧмас. Мӧдӧдӧны на обследование, УЗИ серти тоже вроде бы всё хорошо, но жалобы сохраняйтчӧны, плюс сэні уже добавляйтчӧ, например, весыс этшмӧ, да, коді тоже достаточно частая онкология дырйи. Мӧдӧдӧны уже томография вылӧ, и аддзӧны образование. Тоже уже поздняя стадия, хотя уже, хотя вроде бы во нин мучайтчӧ. А диспансеризация дырйи анализъяс, кутшӧмкӧ обследованиеяс быть висьталӧны, вот мый тайӧ мортыс висьӧ, или колӧ мукӧддырйиыс дыр корсьны причинасӧ? Овлӧны, да. Овлӧны сэтшӧм ситуацияяс, мый колӧ дыр корсьны. Непонятнӧй кутшӧмкӧ симптомъяс вермасны лоны, коді не специфичны для данного заболевания. И колӧ думыштны, дырджык думайтны, решитны, кытчӧ мый мӧдӧдны. И, в принципе, позьӧ. Да, позьӧ аддзыны. Хотя бы 98% случаев, наверное, позьӧ аддзыны. Но ме тӧда, мый унаӧн оз ветлыны диспансеризация вылӧ сы вӧсна, мый шуӧны, а, тайӧ бесполезно. Да, тайӧ сэн всё равно нинӧм оз висьтавны меным, кадсӧ сӧмын вошта очередьясын, а тӧлкыс оз ло. Татшӧмыс ӧд эм жӧ? Эмӧсь, эмӧсь. Ми, например, асланым больницаын ӧні кыдзи такӧд боритчам. Ми старайтчам ӧти лунӧ нуӧдны диспансеризация. Сідзжӧ быд морт, работодатель должен тшӧктыны, быть заинтересованным сыын, мед работникъяс ветлісны, пройдитісны диспансеризация. Плюс ӧти лун до предпенсионного возраста ӧти лун сетчӧ, сійӧ луныс, кор сійӧ мунӧ диспансеризация вылӧ, сетчӧ торъя лун. Оплачиваем по среднему заработку. А если предпенсионный, пенсионный возраст, сэні уже кык лун нин сетчӧ. И ми вӧчам сідзи, мед мортыс локтіс и ӧти лунӧ ставсӧ пройдитіс. Анализ сдайтіс, пара час, локтіс терапевт дорӧ, и терапевт уже сетӧ заключение. Если колӧ кытчӧкӧ мӧдӧдны, сэні да. Оз кӧ артмы ӧти лун, уже мӧд лун приглашайтам. Зэв активнӧя старайтчам общайтчыны руководительяскӧд муниципалитетын. Приглашайтны всё-таки, объясняйтны. И татӧн зэв ёна миянлы отсалӧ, если кодкӧ, вот менам помнитӧ ӧти мужчина, ӧні уджалӧ на, сылысь вот как раз пройдитіс диспансеризация, пуктісны онкология, вовремя всё, лечитісны, ӧні просто наблюдайтчӧ, и сійӧ зэв активнӧя призывайтӧ, медым проходитісны ассьыс уджвывсаясыс, наяслы, наверно, медся бура проходитӧны, то есть всё на опыте. Ага. Эм живӧй пример. Эм живӧй пример, и всё. Сэні кокньыджыка локтӧны. Да. А удж вылас он ветлӧдлӧй, медым вот на месте уже босьтны анализъяс, врачьяс кутшӧмкӧ видзӧдлісны? Ӧні пока эгӧ ветлӧдлӧ, ӧні ми получитім передвижнӧй ФАП, кытчӧ кытӧн позьӧ мунны, ставыс выйым, и на месте ставсӧ вӧчны. Вопрос дзик на именно учреждение работников не очень, потому что часто сэтӧн абу кабинет, коді бы соответствовал санитарным правилам. Поэтому вот эта передвижной ФАП-ыс будет идеальный вариант. Пырисны, анализъяс сдайтісны, всё сразу, потому что общий анализ крови абу быд во, а сэні холестерин, глюкоза быд во, да, позьӧ экспресс-тест вӧчны, коді сразу же петкӧдлӧ. Да, емӧн сутшкисны, тест-полоска вылӧ сразу петкӧдлӧ. Эм нарушение абу. Если мыйкӧ выйым, то позьӧ уже мӧдӧдны больница корны, например. Кутшӧмкӧ лунӧ. А диспансеризация дырйиыс медся кутшӧм, медся тшӧкыда висьӧмъяс тыдовтчӧны? Сьӧлӧм висьӧмъяс, сахарнӧй диабет, сійӧ жӧ онкология, мый медся ёна петӧ? В первую очередь, наверное, избыточный вес. Ожирение в том числе. То есть я, потому что зэв часто встречайтчӧ, но унаӧн, наверное, внимание на это оз обращайтны. Кыдзи рочӧн сёрнитам. Вот. И сэсся частӧджык сьӧлӧм висьӧм, давление именно. И после, наверное, онкология. Потому что давление, мед пуктыны избыточный вес, колӧ только веситны мортсӧ, мерайтны рост. Давление мерайтны тоже уже аддзан нин, мый позьӧ пуктыны диагноз, либо обследуйтны мӧдӧдны. А онкологияын всё-таки чаще колӧ дообследуйтны. И унаӧн вошӧны именно сійӧ моментнас, мый пройдитісны, ми наясӧс мӧдӧдім дальше обследуйтчыны и кытчӧкӧ вошӧны. Ӧні активнӧ татшӧмъяссӧ звӧнитчӧ, коралам, но унаӧн вот оз кӧсйыны тӧдны, мый наяс висьӧны. Унаӧн полӧны. Полӧны, полӧны тӧдмавны, если мыйкӧ выйым. И, но всё ж таки ме шуа, мый йӧзыс ӧні более заинтересованнӧйӧсь в профилактике именно. А томджыкъяс, особенно здоровый образ жизни ӧні моднӧ. Да. Вот. И унаӧн, конечно, локтӧны. Сэсся ещӧ сэтшӧм момент выйым, мыйла этшаджык локтӧны, унаӧн мунӧны частнӧй клиникаясӧ проходитны медосмотр. Частнӧй клиникаяс миянкӧд оз общайтчыны, то есть если даже кутшӧмкӧ отклонениеяс наяс аддзӧны, сійӧ мӧдӧдӧны мортыслы только. А ми коркӧ обратитчылім, позьӧ оз, если что, миянлы мӧдӧдны, но тут конфиденциальность, да, без согласия гражданина наяс оз вермыны сійӧ вӧчны. А мортыс чаще всего оз мун сэсся приём вылӧ, потому что менам тӧдса дядь, ме локті в гости наяс дорӧ, сійӧ шуӧ: о, мен то письмӧ воис, проходитім карын медосмотр. Сэні сахар высокӧй, ыджыдджык нормасьыс, холестерин ыджыдджык. Мый мен вӧчны? Мися, но сійӧ, но тэн колӧ ветлыны да обследуйтчыны, всё равно. Ме точно видзӧдлыны, может, тэ сёянас на сдайтін татшӧм анализъясыс, да, а может, тэ збыльысь висян. Но в итоге сійӧ ни разу эз волы. Ме примерно сідз следиті, что сы бӧрся. То есть сійӧ видзӧдліс, аслыс кутшӧмкӧ выводъяс вӧчыштіс, эчмӧдіс сахар, мёд сёйӧ, например, вот сідзи. И всё. Ага, водзӧ нинӧм эз сэсся нокутшӧм анализъяс, да. А вот инфаркт да инсультъяслӧн ӧні ӧд арлыдыс зэв ёна чиніс, ӧні весиг и челядьлӧн вермӧ лоны, и том йӧзлӧн. Мыйла тадзи артмӧ тіян серти? Вӧлі, наверное, век, ме кӧкъямыс во вот сайын кор локті, медся томыс вӧлі менам участок вылын терапевтӧн уджалігӧн 33 арӧса мужчина. Меным сэки даже вӧлі сійӧ, мый вывті на том, медым инфаркт. А инфаркт сэтшӧм серьёзнӧй достаточно сылӧн вӧлі. А ӧні вот буквально, может быть, тӧлысь кык сайын миян тоже район вылысь вӧлі 27 арӧса зонлӧн. Ми сійӧ мӧдӧдім карӧ, виччыся, кор сійӧ выпишитасны, видзӧдлыны, мыйын причинаыс, потому что коронавирус бӧрся уналӧн сукмӧ вирыс. Мунӧ склонность к тромбообразованию. И, соответственно, ме думайта, да, тані тоже сійӧ сыграла роль, мый томъяслӧн, ёна томъяслӧн заводитіс появляйтчыны инфаркт да инсульт. Уналӧн том йӧзлӧн инсульт кӧ босьтны, да, наяслӧн аневризма сосудъясас, то есть сосудыс абу нормальнӧй, а мешок модӧя выпячивайтӧ. Вот, чаще наяс причинаяс. Плюс выйымӧсь врождённӧй гемофилия, кодъяс скрытӧя протекайтӧны, и татшӧм инфаркт да инсульт дырйи чаще всего пуктӧны сійӧ диагнозсӧ. А кыдзкӧ тайӧ предотвратитны, но кыдзкӧ водзвыв тӧдмавны позьӧ, гашкӧ, видзӧдлыны, КТ-яс сійӧ жӧ вӧчны, анализъяс сдайтны, медым мортыс тӧдіс, мый сылӧн эм кутшӧмкӧ предрасположенность тайӧ висьӧмъяс дорас. Да, если, например, сёрнитны сійӧ жӧ субарахноидальнӧй кровоизлияние, коді мунӧ с аневризмы, да, сэтӧні бы, да, КТ вермис отсавны. Но миян ӧні медицинаын сідзи, мый без симптомов, да, оз ставнысӧ мӧдӧдны. Но унджыкыслӧн, если сідзи сёрнитны, то юр висьӧ. Всё равно, если выйым аневризма, юрыс висьӧ, но некод сы вылӧ внимание оз обращайт, да, сійӧ жӧ вегетососудистая дистония пуктісны, и кодкӧ ачыс мунӧ проверяйтӧ. И дзоля кӧ тоже вермас лоны, мый оз аддзыны. Но если думыштлыны, то позьӧ профилактику провести, КТ вӧчисны, видзӧдлісны, выйым, и уже клипируйтӧны сійӧ аневризмасӧ, мед некытчӧ оз сет осложнение, сійӧ жӧ инсульт. Но вот заводитім сёрнитны вегетососудистӧй дистония йылысь, сійӧ миян зэв уна мортлы пуктӧны сэтшӧм диагнозсӧ. Ме тӧда, мукӧд странаясын татшӧм диагнозыс абу. Миян сӧмын, наверно, Россияын тайӧ диагнозыс. Мый сяма тайӧ диагноз, и позьӧ шуны, мый тайӧ диагноз улас позьӧ, кыдз бы, но, кыдз рочӧн кӧ шуны, прикройтчыны мукӧд уна висьӧм позьӧ тайӧ кыдзкӧ тупкыны. Да, да, сідзи збыль, мый под вегетососудистӧй дистония улас уна тор позьӧ сюйны. Уна диагноз, Например, кыдзи водзынсӧ вӧлі, ӧні, конечно, ми тоже вӧляникысь мунам тайӧ диагнозсьыс, отказывайтчам, потому что век всё-таки корсям причина, а овлӧ, мый на начальных стадиях пуктам, например, вегетососудистая дистония, давление ӧтчыд кайліс, сэсся нормальнӧ, пуктам там по гипертоническому типу, мый вот давление, склонность выйым повышению давления. Сэсся вермасны сійӧ диагнозсӧ снимитны, но чаще всего всю жизнь, 18 арӧсын пуктісны вегетососудистая дистония, всю жизнь сідзи сыкӧд и олам. Вот. Либо жӧ мукӧдыслӧн, наоборот, давление сулын. Ни с чем не связано, всё проверитім, нинӧм эз сюр, и пуктӧны вегетососудистая дистония. Также юр висьӧмъяс, головные боли, напряжение тоже позьӧ сюйны тайӧ жӧ диагноз улас. Эмӧсь сэтшӧм диагнозъясыс, да. Колӧ, менам, ме сідзи думайта, ог тӧд, коллегаяс мекӧд согласитчасны оз, мый колӧ просто дообследуйтны. И татчӧ жӧ позьӧ сюйны вот психосоматика. Да, психосоматика йылысь ми быттьӧ сёрнитам обязательно. Да, да, да. Ӧні миян лоӧ неыджыд реклама, а реклама бӧрын кутам водзӧ сёрнитны бурдӧдчӧм йылысь. А ӧні реклама, кольччӧй миянкӧд. Реклама помасис, а ме казьтышта, ми сёрнитам талун Ксения Ивашевакӧд, врач-терапевт. Ксения, ми рекламаӧдз заводитім сёрнитны психосоматика йылысь, тайӧ сэтшӧм, тоже сэтшӧм спорнӧй тема. Ме тӧда, водзын врачьяс вӧлі тайӧс психосоматикаыс йылысьыс нинӧм кывны оз кӧсйыны. Ӧні кыдзкӧ тайӧ вот проблема дорас отношениеыс вежсис? Вежсис, да. Вежсис бурлань. И йӧзыс, кодъяс миян дорӧ локтӧны, да, лечениелань, и врачьяс, медикъяс уже положительнӧя относитчӧны психосоматика дорӧ и соглашайтчӧны, мый сійӧ вермас лоны. Оз ёна унаӧн на оз веритны сы понда, мый миянӧс квайт во, даже сизим во чӧж велӧдӧны сійӧн, мый медицина должен лоны научно доказана. Доказательств нет, значит, это не работает. Вот. И, соответственно, применять нельзя. Ме жӧ аслам опытӧн висьтала, мый ёна частӧ психосоматика именно ворсӧ ыджыд роль сыын, кыдзи кутас водзӧ мунны висьӧмыс. Либӧ дзикӧдз бурдас, либӧ висьӧмыс и проявляйтчӧ психосоматикаӧн, либӧ дырджык кутас овны или наоборот. Вот, особенно онкобольнӧйяслы ме бы вот, наверное, пожелание здравоохранению миян, мед век уджалісны с психологами на пару, сійӧ жӧ онкологъяс, сійӧ жӧ терапевтъяс, потому что кор пуктӧны диагноз онкология, особенно злокачественнӧй, йӧзыслӧн сразу усьӧ настроениеыс. Найӧ думайтӧны, мый всё, онкология, значит, ме кула. Но и тайӧ абу тадз, абу, ӧні позьӧ лечитны. Ӧні позьӧ лечитны, да. Унаӧс лечитӧны, сэсся просто наблюдайтӧны и всё. Сійӧ жӧ онкология пуктасны, менам вот тоже опыт вылын вӧлі, абсолютно нормальнӧй морт, весёлӧй, шутитӧ, висьыштӧ, обследуйтӧны, и стоит пуктыны диагноз онкология, тӧлысь и мортыс вермас кувны. Потому что заводитчӧ именно вот татӧн, ме думайта, мый психологическӧй моментъяс. Йӧзыс думайтӧны, всё, ме неизлечимӧй, и збыльысь кусӧны син водзад. А выйымӧсь найӧс, кодъяс пуктісны диагноз, наоборот, ыдждӧ олӧмыс, кӧсйӧмыс овнысӧ. И найӧс дырджык намного олӧны, и бурджыка олӧны, и лечение сьӧкыд всё-таки онкология дырйи. Кокниджыка переноситӧны, и вплоть до того, мый входят в ремиссию, наблюдайтчӧны. Олӧны долго и счастливо. Да. Сідзкӧ, ставыс мортыслӧн юрас, позьӧ шуны сідзи. Ме думайта, мый всё-таки ставыс юрас. Даже сійӧ жӧ вот психосоматика дорас менам подруга психолог велӧдчис, менам аслам вӧлі камень желчного пузыря. И сійӧ мен шуліс: «Ксюша, колӧ, давай ми тэкӧд уджыштам. Мед мыйкӧ керны». Абу сійӧ, мися, да не может этого быть, ог ме. Вот. В итоге, в общем, сійӧ кывзі, ӧні ачым жалейта, мый всё-таки колӧ вӧлі, наверное, сыкӧд сёрнитыштны, да? И ставыс бы помасис более бура, но ковмис водны пурт улӧ вӧчны операция. Сэсся сёрнитам, мый да, именно сійӧ проблемаясыс, коді менам юрын, а менам поведение, наяслӧн формулировкаын как раз действуйтӧ желчнӧй пузырь вылӧ. Поэтому ме куті татӧн ёнджыка веритны, наверное, мый сходитчӧ. Миян ӧні татшӧм врачьясыс, кодъяс веритӧны психологъяслы, ме тӧда, хирология сэтшӧм эм ещӧ направление, сійӧ ӧні врачьяс тоже босьтчӧны да велӧдны, мый сійӧ татшӧмыс. Да, хирологияын велӧдӧны гӧгӧр медицинскӧй вузъясын, Россияын миян оз велӧдны. Ме тоже столкнитча ачым ӧти коллегакӧд, коді ачыс торйӧн проходитіс курсъяс по хирологии, и по хирологии именно позьӧ, то есть по линиям, визьяс, кодъяс миян ки вылын, позьӧ видзӧдлыны, кутшӧм висьӧм дорӧ выйым склонность, кыдзи сійӧ профилактируйтны, соответственно, ми тӧдам нин, и кыдзи лучше, кутшӧм образ жизни ведитны мортыслы. Ме думайта, да, зэв интереснӧй направление. Ачым тоже задумайтчи, мый, может быть, даже прӧйдита, видзӧдла. В общем, ме уже готова к хирологии, медицине. Да, и сійӧ кор мортыс локтас, шуам, позьӧ ки серти видзӧдлыны, а сэсся ыстыны анализъяс вылӧ, и сэки нин гӧгӧрвоны, збыль визьяс да, висьталӧны, да, да, да. Уже целенаправленно позьӧ. Конечно, морт кӧ локтас и сразу ки коран, да, оз, наверно, ёна адекватно кутны относитчыны, да. А видзӧдігӧн всё равно ми ки пыдӧс видзӧдлам, то есть сразу видзӧдлім, кутшӧмкӧ выводъяс вӧчим. Мен кажитчӧ, зэв интереснӧй тема. Да, зэв интереснӧ. Миян локтӧны юалӧмъяс Александр Чувьюровсянь. Унаӧн бурдӧдчӧны интернет пыр, позьӧ оз тадзи дзикӧдз бурдны? Интернет пыр. Вот ӧні тайӧ зэв сэтшӧм паськалӧма тайӧ вот методъясыс популярнӧй, и кыдзи татшӧм бурдӧдысьяс дорас мыйкӧ керны, относитчыны. Онлайн-консультацияяс дорӧ ме относитча абсолютно нормально. Но всё равно татӧн лоӧ сталкивайтчан сыкӧд, мый мортсӧ видзӧдлытӧг, всё-таки колӧ кыткӧ вӧрӧдыштны, видзӧдлыны, кывзыштны, может быть, да. Точнӧй диагноз он пукты. Лечение позьӧ назначайтны, но татӧн тоже ми вермам мыйкӧд столкнитчыны. Вот сійӧ жӧ назначение антибиотиков, да, миян должен лоны рецепт обязательно. Если мортыслы оз вермыны рецептсӧ выпишитны, то эм сэтшӧм уже опыт нин, мый найӧ сэсся локтӧны миян дорӧ, да, и шуӧны: вот, ме консультируйтчи, мен тайӧ, тайӧ шуисны, выпишитӧ меным рецепт. Мен сэсся нинӧм оз ков. А ми сідзсӧ тоже огӧ вермы. Миян дорӧ кӧ локтіс, ми должен асьным видзӧдлыны и решитны, выпишитны миянлы сійӧ или нет. То есть, с другой стороны, сійӧ жӧ онлайн-консультацияяс 24 на 7 уджалӧны, да, сразу звӧнитлыны, хотя бы если жӧ успокоитны мортсӧ, да, особенно мамъяс часто переживайтӧны челядь кузя, кор да, температура вылын оз лэччы, да. Тӧлкӧвӧй кӧ онлайн-консультант, мыйла бы не шуны, мый вот, да, сійӧ овлывлӧ, сійӧ жӧ орзӧяс дырйи миян, да, овлывлӧ, сійӧ колӧ сетны, ме думайта, выйым тані плюс. И сійӧ скорӧй оз нин кор, да, ачыс видзӧдліс, мый выйым сетіс, мӧд лунас позьӧ мунны уже врач дорӧ. Так, ме положительно относитча. Но свои моменты есть. Ну да, но мед главное грамотнӧй бурдӧдысьяс вӧліны. Да, главное грамотнӧй бурдӧдысьяс. Сійӧ жӧ больничнӧйяс позьӧ, эмӧсь сэтшӧм случайяс, мый вермӧны сетны, но всё равно сійӧ ковмас мортыслы пока что, наверно, мунны в медучреждение, коді дінас. Но что, ӧти юалӧм Александр Чувьюровсянь: и медся бур лечение тшыгъялӧм. Унаӧн ӧні сідзи бурдӧдчӧны, тшыгйӧдчӧны, кутшӧмкӧ диетаяс вылын пукалӧны, сійӧ ог сёй, тайӧ ог сёй, тайӧ та вылӧ кыдзи ті видзӧданныд? Тшыгйӧдчӧмысь ме против. Если тӧлкӧвӧй относитчыны, выйым эськӧ интервальное питание, да, код именно определённый период времени ог сёйны. Если мортыс абсолютно здоровӧй и вермас ли сійӧ позволитны, ме согласна, но не постоянно, временно. Тшыгъялӧм, дзик тшыгъялӧм тоже ас бӧрсяс нуӧдӧ ряд осложнений. Повышайтчӧ, изменяйтчӧ мочаас мортыслӧн. Даже овлывлӧ, мукӧддырйиыс локтасны, ацетон кӧр дінсьыс кылӧ. Кодъяс ёна тшыгйӧдчӧны, наяссянь ацетон кӧр, потому что организмыс всё равно колӧ энергия. Кӧнкӧ 1900, 1000 килокалорий ыджыд мортлы колӧ для того, мед обменные процессы провести, мед ветлӧдлыны, узьны, лоланы. То есть и мортыс кӧ оз сёй, только ва юӧ, допустим, да, то сійӧ кутас организмыс получайтны из своих клеток. Клеткаяссӧ сёйны кутас. Да, не то, что сёя, а, правильно кӧ висьтавны, свои белки расщепляйтны кутас на уровне таких молекул. И, соответственно, вот запах ацетона, сійӧ достаточно частый признак именно этшыгъяссьыслӧн. Уналӧн сэсся усьӧны обмороккӧ, уналӧн вот тайӧ каднас именно диагностируйтам диабет или нарушение именно глюкозасӧ восприятия дырйиыс. Уналӧн сэсся локтӧны с проблемами. Либо в процессе тшыгъялӧма, либо бӧрынас. Сэсся уналӧн вот тшыгйӧдчӧны и заводитӧны сёйны сэсся резкӧя. Сійӧ жӧ пост, да, окыс некодӧс ӧбедитны, но тоже уналӧн сэсся заводитӧны яйӧс сёйны. Резкӧя заводитӧны сёйны, соответственно, проблемы с кишечником. Если тӧлкӧвӧя пырны сійӧ жӧ тшыгйӧдчӧмас, да, и тӧлкӧвӧя петны недыр кежлӧ лун-кык, да, то, может быть, выйым свои плюсы. Но мед дыр или постояннӧй основа вылын, то против. Против, да. Миян коли сӧмын 2 минут. Ксения, менам сэтшӧм, гашкӧ, бӧръя юалӧм. Мый бы ті кӧсйинныд висьтавны миян телевизор видзӧдысьяслы, кутшӧм, гашкӧ, сӧветъяс сетны дженьыдика, медым мортыс кыліс, муніс врач дорӧ, прӧйдитіс сійӧ жӧ диспансеризация, сдайтіс анализъяс, и кыдзкӧ некымын кывйӧн висьтыштны, кыдзи позьӧ ассьыд дзоньвидзалунтӧ гортад аслыд видзны. Ме кӧсъя пожелайтны видзӧдысьяслы, мед всё-таки босьтісны ответственность аслас здоровье вылас, ас вылас. Если нинӧм оз беспокоит, мунісны, прӧйдитісны диспансеризация и профосмотр. Прӧйдитісны обязательно прививки, профилактические прививки по национальному календарю, сэн тоже выйым группы риска, которые ыджыд возрастын, ме ог нин шу челядьяс, кодъяс долженӧсь проходитны, да, ыджыдъяс, ыджыд кадын мед проходитісны. Если мыйкӧ беспокоитӧ, кутшӧмкӧ жалобаяс выйым, не повны, мунны больничаӧ. Ми ставӧн заинтересованы в том, мед миян вӧлі здоровӧй йӧз. Вот. Не виччысьны номерок, кыдзи шулӧны, да, выйым тоже частӧй проблема, недель кык, то и тӧлысь. Быд учреждениеын выйым кабинет неотложной помощи, кытчӧ мортыс вермас локны сразу, кӧні примитӧны и мӧдӧдӧны уже, если что, на обследование уже планово запишитӧны. Миян кадыс бӧр, Ксения. Зэв ыджыд аттьӧ, мый волінныд талун миян студияӧ. Миян зэв на уна юалӧм вӧлі, та йылысь, гашкӧ, коркӧ мӧдысь воланныд, висьталанныд, да, зэв ыджыд аттьӧ. А телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, мый талун миян студияӧ воліс Ксения Ивашова, врач-терапевт. Аски тайӧ жӧ кадӧ миян студияӧ локтас выль гӧсьт, а сідзкӧ лоӧ выль сёрни. Став бурсӧ.